Horlama sadece rahatsız edici bir ses mi yoksa ciddi bir sağlık sorunu mu? Horlama basit bir uyku problemi gibi görünse de aslında altta yatan ciddi bir sağlık sorunun habercisi olabilir. Özellikle sürekli ve yüksek sesli horlama, nefes durmaları, gündüz yorgunluğu ya da sabah baş ağrılarla birlikte görülüyorsa bu durum uyku apnesi gibi daha ciddi bir problemin işareti olabilir. Horlama genellikle üst solunum yollarındaki daralmadan kaynaklanır. Burun tıkanıklığı, geniz eti, bademcik büyümesi, kilo artışı ya da yanlış uyku pozisyonu gibi faktörler horlamayı tetikleyebilirler. Ancak tedavi edilmediğinde horlama sadece sizin değil, partnerinizin de uyku kalitesini bozabilir. Ve uzun vadede tansiyon, kalp hastalıkları gibi sağlık sorunlarına yol açabilir. Unutmayın, kaliteli bir uyku sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. Herkese sağlıklı, güzel günler dilerim.